Bangladesh tongnai tribe rok kwbangma social media rogo chung nugui tongo tabo bongni sago yagrajangmani hage ango sikang video khaiman jaga khoroksa khorokni comment khlaio omorok chakmase Tiprasa ya hanai hage a jaga Tiprasa rogo tongo hage chitagong hill track o 1 soni borok rok 45% chakma 27.5 marma 14.5 chini Tiprasa rok 6.5 hage chini Tiprasa rok wa andiki satokjak jaga o tongo chini Tiprasa ni chitagong hill track o kisa songka kom amani bagi nukjagya sakma rok ni khai bangwa amani bagi borok tesa nukjago hage a jaga Bangladesh ni je tribe tongnai rok chini Tiprasa bo satokjak tongmani a jagani setnama hini rok bai te kise misa kubuni dofani politics humnai rok bai bo ani dol khoroksani boni ayungni no a jagani BNP party ni borok rok bai lutpat khaijakapur nogo hage bo Kokborok saitongo bo Tiprasa no hage Tiprasa bo khobjago a jagao tribal lok satokjak tonghake hage Bangladesh ni tribal ST rong no na jagani politics hum tongnai rok borok no freedom ruo na Sena bahini naimuthang bedak rok borok no kahumke tonu nok kinarte lama slamnani bage hawa khagitlang thangjago kono phana ain krei wanchu gnyale norok jung bara thaktor tongise tom khaijak tongga a jago tribal lok tom khaijak tonghana amoni bagino kwbangma ST tribal milwei a jaga bo andolon ma khlailayo haipana se washo naimuthang bedak hingjangnai rok Sena bahini hingjangnai rok a jagani Bangladesh ni tribal no kogyalamya romitlang thang baksa buksu buthari pani kiu haipana chine a jagani national media ro Bangladesh o hindu ro hai irai khaijago hunai news ro a jagani tribal ni bagi khitam kok saya tam news riya borok boto yang notice ni kaisa ongsho no bele notice ni culture bai to borni motamuti similar no bele borok bo jora kaisa barar bai milina musungma no noro topic ni ti saimana musunga kai community bising tiki sahodi table research khai video khainai hage usugango 14 August Bubagra Bangalore Tiprasa rok bai malaikha job khlainai rungsrungnai tai samung khlainai rok bai Tiprasa culture panda khlaijaka hage Bubagra post khlaisawo om Tripura ya Bangalore sinai je Tripura o divide khlainai nainai fan or choliya hamjangma tai hinchakri ke jung joto fan tongnai jung thanjakai chini na harmano jung na hanai chini imangno pura khlainai hai hini saka Bubagra bini post to एक होके as one family एक परिवार कोई अमीर नहीं कोई गरीब नहीं कोई धर्म नहीं only as Tiprasas no student no workers as one jainangjakya एक आवाज है Tiprasa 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 बाबा Tiprasa बाबा मेरा बेटा तो हम भाई गुरु था I love you hage tinin video amsuno noro comment khlaiye saimano tai sungui mano nongni je bukhawo kok achai tongmani hage noro video no saja khlai di noro kai ba anti ke informative video naina ninga kai channel subscribe khlai di khulumbai ke joto na hambai